Fáiltearót go dtí an seminar gréas anseo, a thug an léargas Scileanna Fisiciúla Leanaí chomh maith le Fhorbairt lúthcheadach Leanaí. Tugann na léargas seo taide san áireamh, chomh maith le cinntií cigearí agus an comhairle a láithreáin cigearí chun fabhsú a chur chun cinn. De réir an taide, tá na blianta tosaí I Scileanna Leanaí ríthábhachtach maidir le corp fisiciúil atá sláintiúil agus dá aimimiú le Fhorbairt. Is sa timplach baile, sa suíomh luath agus cuaram agus sa scoil ar ndóigh a chathair Leanaí a gcuid amas na blianta seo. Le linn seminar gréasan eile sa trás seo, díriú Scileanna Fisiciúla Leanaí a Fhorbairt sa bhaile agus sa suíomh luath agus cuaram. Sa seminar gréasan seo, tuair for comhairle practicúil de múinteoirí laiste de chomhthéacs bunscoileanna. Sa seminar gréasan seo, den for tagart de Fhorbairt le na nóirí tar fás agus Fhorbairt Scileanna Leanaí. Is Scileanna iad seo a chabhraíonn leis an leanamh a bheatán nó a meatán a rialú agus míreanna a lobhseáil. Den for tagart dógart chéadach freisin. Sé tá gceist le Fhorbairt chéadach na Leanaí a bheith ag fólam trí na góras chéadfacha. Ein den seminar gréasan seo nó comhlánú a dhéanamh ar an obair a bhíonn á dhéanamh ar fud na sé gnátha den curriculum corpéidechas. Ar an obair a bhíonn á dhéanamh ag scoileanna faoi den chlár scoileanna gníomhacha. Agus cleachtaí ar le a dhéantar le Leanaí le riachtanas breise. Agus aitheantas a thabhairt don tábhacht a bhaineann leis an gníomhaíocht fisiciúil. Cuireann curriculum na bunscoile gníomhaíocht corp chun cinn ag gach leibhéal ranga. Áirítear leis an curriculum na haimimeanna atá le feiceáil ar an scáileán. A chur ar chumas páistí iad théanna Fhorbairt agus a chur an núil go fisicach trí rion Scileanna Luaile a gnóthú agus achhainn agus tábhacht na sláinte is na fólána a léir thuiscint. Ólas agus tuiscint ar an gcorp agus ar luail a gnóthú agus aclaíocht agus comhardú fisicach a Fhorbairt. Áirítear leis an curriculum freisin rátas heiléire maidir leis na cineálacha chur agus mó ólaíochtaí ba chearta úsáid. Luaitear an gur cheart móna gníomhaíochtaí agus fionachta faoi bhróir a bheith I gceist leis an bhólam. Trí ús féadú a dhéanamh ar na deiseanna le haghaidh luaile, is féidir leis an múinteoir chur leis an líon bealaí inar féidir leis na Leanaí na Scileanna Fisiciúla atá acu a chleachta, a úsáid agus a Fhorbairt. Is féidir a chinn tú go dtacaítear go leanúnach leis na Scileanna sin, trí gníomhaíochtaí simplí a dhéantar mar chuid de gnáthamh léithúil an Leanaí. Is cuma cinnead a bhharann siad, tacaíonn gach cinnead gníomhaíochta le Fhorbairt Fisiciúil Leanaí. Ar ndóigh is deiseanna iontacha iad an dá phréimhse sosa I rith an léi scoile chun gníomhaíocht corp a chur chun cinn go hidéalach a mo faoin éir. Féachmid inis ar an meallach gur féidir le múinteoir taciú le Leanaí a bheith gníomhach go fisiciúil I rith an léi scoile. Tá suagra ina bheán ríthábhachtach trí na bhfolmaín Leanaí óga agus trí na mhorbríonn siad. Trí thúgra, feidhmíonn Leanaí a gcuid Scileanna Fisiciúla. Is fiú tabhairt faoi deara go bhfuil eispéireas fólama agus forbre an Leanamh sa suíomh luath agus cuaram bunaithe ar an document aistear, creach curriculum na luath óige, ina leagtar béim ar cécha tábhachtach is atá fólam gníomhach agus fólam trí thúgra. San bhínítear sa document gur fiontar leanamh bunaithe, leanamh stúra gníomhach, achtrúil agus tais scéalach é. De bharr a gcinneáil tá gníomhacht idicúil I gceist le gach ceann de na elementí sin. Gan doubt, obair an Leanaí is a suagra. Is fiú de bhúntarí timpeallacht a chruthú inar féidir a Leanaí boga go saor agus iad a suagra agus a gcinúcha. In áit na suagra atá spreacach
agus atá lán le hachrannaí. Is gofar na mílte uairde in nucha sugra gníomhach agus idir gníomhach. Ba ortachar chuige a chur an éireaint do de chleachtas le ar nói. Méid fisiciúil an tomra, an cóbheas idir daltaí agus an bhúntar, an takeíocht atá ar fáilghait mar hampla, duine fásta eile nó na hábhar agus na hachrannaí atá ar fáilghait. Saoilí na deisina fólama sefre tá an effig an foist. I scíomhlan, I siopa barbóra, I mácús nó ar lothrán tógála. Tá antóraigh leanaí ar a seo agus banan siad leas as deisina chun glúiseacht faoi hiirse agus iad ag sugra agus ag ghlacha páirte I gás na fíor hial. Bhí an antórán ar an gúine baile freisin. Mar sin is féidir leat leas a bhainte inis as na hábhar ciste an marcacha atá agatha de hachéim. De go ná, bhíon tuismithirí ansásta fíor ábhar nach núsáidin siad a huile a chur ar fáil freisin. Tá sé tábhachtach ar wathe le Fhorbairt céadach an léanamh, gurb ír ábhar iad na hábhar a úsáistar, tuis go gcuireann sin le réadúlacht eispéiris na leanaí. I suíomhna lú ólama agus cuaram, mullen cigarí go núsáidsaí fíor ábhar agus fíor achanaí don na cétaí ó híobh meachan, tóchta agus ídneachta de. Áirítear lo sin plátaí agus cupán pír cillan, agus urlaisí ar nós na bucéad teacara, slúsaití, potaí, pannaí, críothóir agus tonadóirí. Is fear I bhád na hábhar sin ná bréag an pleisteacha nó plátaí agus cupán pleisteacha. Nuair a ghlachann leanaí páirt I rólimart I nefig an foist nó I nefig an dochtúra, is féidir le scileanna min luala a Fhorbairt agus iad a chur bindeán ar a chéile agus iad ag brecadáil nó ag gúsáid graficí chun éidir a scríb nó chun litir a chlárú. Mar is ógat, cófortna lárnacha den churiclam drámaíochta is sé an rólimart agus an cumadóireacht. Brean míid inis ar an tábhacht a bhaineann le cluichí luaile don chorp ar fad. Is minic a thugann cigraí faoi deara go mrisean múinteoirí an lá scoile, suas trí deise thuirt na leanaí páirt a ghlacha I gluichí luaile nó an nórán nó ranta a eithris. Ar nói is cuid lárnach sin de churiclam ceol na bunscoile agus de churiclam teanga na bunscoile I Gaeilge agus I méarla a réim. Détá smaoine ar thos gnóthach garaid a thógáil tar éis chola cheacht nó tar éis gach tréimhse chuig númad is dahad. Léirítear sa taide go gcuireann na susana sin funineh Scileanna van nathúir agus go gcuireann siad fés ar ard an léanamh. Is tábhachtaí fós iad I gás go raibh an na leanaí ina suí agus a géisteacht a bheith tréimhse ada ama. Is minic eicmid leanaí I gútamáil nó crumma le linn ceachtainna agus eispéiris fólama I ngán is chobhéin, nach bhacha tú sin I riamh. Tugann na gníomhra agus na humpleachtaí sin le fios gur gá don leanamh éirí agus bog a thart. Is cinnte go gairíonn sus fisiciúil le lucht rang a cúig agus rang a sé fiú. Áircinn cigarí ar leanaí go minic agus iad a ghlacha páirt I gluichí ar nós hócaí cócaí, lámh eile, rólaí pólaí nó ó an na gupán fiú. Bhín gníomhaíocht fisiciúil I gceist leis na cluichí sin agus is minic a bhín uimhreacha I gceist leo. Spreagann siad grád an litreacht de bhar na bealaí spríúla a ólmítar ranna agus órán. Is féidir bailid an chorpa ahens, pléitar aimlithe agus centar eithrisire. Ag brathart ar scoil, féidir go ruchtan agat ar hala faoi dhéan, gur féidir úsáid mar cheomar rang a mór. Trí úsáid a bhaint is ábhar éagsú le sugra agus as cineálacha difriúla trealamh corp éidechas, is féidir le múinteoirí ire ar na leanaí páirt a ghlacha go saor I gluichí grúpa agus I saorthúgra gníomhach is spreagann scileanna mór luaile agus luaile an chorp ar fad. Bealach éifeachtach eile gur féidir gníomhaíocht fisiciúla dhéana, scileanna luaile a ausú agus a bheachtú, comhardú a Fhorbairt agus eispéiris chéadfacha a choláthar na an ról a thabhairt na leanaí I gná chósaí léithúil. Ar nói is féidir leis sin cabhrú leis na leanaí de gnásna a bhainú ar feadh an tíl.
Tugann cigarí na buntáistí a bhhainne leis na cineálacha gníomhachtaí sin faoi deara go minic i suíomh na luath-eolama agus cuaireann, agus is cinnte gur féidir iad a dhéanamh sa bhunscoil freisin. Mar shampla, détá ról a thabhairt na leanaí i gcuaireamí ar nós an chlárbáin na glanna, na boscaí brúscaire albhú, na plandaí a isciú agus na thurlar a scúba ag baint úsáid as slúsadín agus scúab. Rud atá an-éifeachta chun comhordnú idir na lámh agus na súile agus idir clé agus deasa amsú. Is féidir leideanna úsáideach ar thacu le scileanna bunlúithe a ruchtán ar thróir cleachtas aistear síolta. Is féidir na leideanna seo a úsáid chun leanúnachas a go láthair in eispéirs chorp na báistí agus iad ag bogadh ón réamhscoil go suíomh na bunscoile. I suíomh na luath-eolama agus cuaireann, tugann cigarí faoi deara go minic na buntáistí a bhhainneann le ról a thabhairt na leanaí i sneacha a ullmhú. Tacaíonn an cineál gníomhachta sin lena gníomhacht fisiciúil agus coithíonn sé breastaint, freagrachta agus tábhachta. Ar scoil is féidir leis na leanaí páirt gníomhach a ghlacha chun an timpeallacht a ghlánna agus a eagrú don lón agus a ghlánna ina dhiaidh, anas go mbeidh siad an an sneacha oíche in áit atá glán agus a bhfuil cuma deas orthu. Tríd an sná aonad féin aithne sa guriclam oideachas, hóisialta, pearsanta agus sláinte, OSPS. Táthar ag sú leis go n-éireáin leanamh feasach ar an saol mór thimpeall air nó orthu tríd na cétaí. Chuige sin, racha seachan tarbhre de leanaí páirt a ghlacha i gcluiche céadlacha ar nós boscaí a hádal, cluichí cloisteála éimeart, bolaithe a aithint nó thabhairt faoi deara, agus bia ón gcáirdaí na scoile a bhlaise. Is eispéirs fíorthaíal agus dá dhéiseanna fólama cétaí iad sin i leog. Ag gach leibhéal ranga, cuireann an curriculum bunscoile obair sa timpeallacht lasmuigh chun céann, agus an nua tá amanna sa ríthabhachtach freisin. Tá suagra léithú lasmuigh i timpeallacht nádúra, spreagúil agus taithneamh más féidir, ríthabhachtach go leanaí óga. Tríd is sa timpeallacht lasmuigh atá an líon is mó deisina le haghaidh gníomhacht fisiciúil bríomhar don chorp ar fad. Rud atá fíorthabhachtach maidir le Fhorbairt pláintúil fíor-iomlán an dhéanamh óg. Is deas smaoine bheith ról a thabhairt na leanaí i gcuaireamí practicúla lasmuigh na láiste nó i ngáirdaí na scoile. Ar nua, is gábhaid achhainn agus sábháilteach na leanaí a chur san áireamh. Is féidir neart cabhlach agus neart corp uachtarí an gceanamh lena n-áirítear na gualaí a Fhorbairt trí tochailt, iompar, slústáil, rácáil agus iompar bara rutha a dhéanamh. Chomh maith leis sin, is féidir scileanna mórluaile agus minluaile a Fhorbairt trí oithear a chríochú, plandaí, fíola a phiocha, cuaireann a thabhairt na flandaí agus buan tóireacht. Is ábhar an sná aonad feasacht agus cuaireann imthíol i díreolaíocht agus inneolaíocht a réin, atá gach ceann de na gníomhachtaí sin. Sna suíomhna luath-eolama agus cuaireann ina bhfuil cleachtas ar ard chaidan ar bun, tugann cigarí faoi deara go nglachan na leanaí páirt go minic in eispéir suagra atá seibhir do na cétaí, lena n-áirítear suagra le gaine, le láb, le cré agus le huisce. Níthe a dhéanamh agus a bhúnú le taobh suagra, le gaine cinéiteach agus le cré, agus ábhar nádúra atá seibhir do na cétaí a lámhseáil, mar atá sliogáin trá, cuir péine, clocha, ámad, féir, plandaí agus cineálacha difriúla éadach. Fiú na gníomhachtaí sin a dhéanamh sa seomra ranga bunscoile agus spás na suagra spreagúla den cineál céanna a chur ar bun taobh amach. Trí tuairt faoin eolaíocht agus faoin ealaín ó thaobh na cétaí de, ba deis ag na leanaí obair le fíor-ábhar nádúra a spreagann cétaí éagsúla. Ní hé amháin go mbaineann leanaí taithneamh agus sprí as na cineál suagra míchhlachtmhar sin, ach is féidir le feabhas a chur ar a gcurthaíocht freisin.
Is féidir smaointeoireacht agus imscrúdú ólaíoch a churs áireamh le linn fólam trína cétaí ach tabhairt faoi gníomhaíochtaí amhail, pléascaí agus lampaí láimhe a dhéanamh. Péinteáil le haghaidh nádúra agus buamaí folcadán de dhéantús baile a chruthú. Ban na leanaí leas as glanna sús in na dhé freisin ar chóran practicúil é. Bealach iontach inar féidir chur ar chumas na leanaí inúcha, cruthú agus imscrúdú a dhéanamh le fíor-ábhar nádúra míchhlaachtra is a tabhairt faoi eispéirs alaíne chruthítaí. Is minic a thugann cigarí faoi deara an núsáid a bhaintear as an timpeallacht lasmó chun go mbeidh na leanaí in ann inúcha in ólaíocht. Smaoinear in na bealaí gur féidir le tomsú a dhéanamh ar ábhar nádúra a churann chun cinn fólam teagmhallach agus inúcha ar bheathanna, pátrún agus bailithe difriúla. Détá smaoine freisin ar shiúl a rianta áitiúla í stair, agus i dtíreolaíocht is féidir leis na páistí go lasmó agus pátrún aimsire a ormú. Nuair is féidir tabhair faoin gcorpéideachas taobh amach, agus í matamaitice, tóis agus bailí sonraí lasmó le haghaidh gráf. Na meán ranganna agus na ranganna sínsrucha, détá iarra ar na leanaí de réir mar a haintead a raghaidh ina gcuid bholna matamaitice an fad agus an tam a thugtar chun siúl, ri, dul ag ruthaíocht timpeall na scoile a thóis, agus an sin iarra orra an líon uaireanta a bheith orra dul timpeall na scoile chun kiloméadar amháin, 5 kiloméadar, 10 kiloméadar agus marathon a choirí gríoch a riamh. Tásúil againn gur chur an seminar gréasáin seo riant smaointe luachmhara agus practicúla ar fáilghaid maidir lena bealaí chun scileanna corpra leanaí a Fhorbairt. Tá riant tagartaí ag achuinní breise cura ar fáil againn a déadach a bheith úsáide chuirt agus is féidir leat na naisc a fháil faoin deadal físe. Má bhíonn aon tuairimí na smaointe agat faoin ábhar seo, is féidir iad a chur in núlghain ríomhphost a cheola chuig an seola ríomhphost atá le feiceáil ar an scáileán. Gan muid buchas leat a sachta rannpáirtíocht agus slán go fóil.